Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh jih jang met khua ƀing aduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp găp iêng. Kâo hmâo sa tơlơi čang êmuh kơ met khua ƀing aduôn ƀuôn sang drei dôk grăp anôk. Snăn neh kâo čih mđung, mdah hlăm Facebook kâo, Krông Hing ƀuôn kâo. Kâo čih snei, ơ jih jang anak Đêga ja kơmar dôk tar ƀar lăn ala. Đa đa dôk ti Canada, đa đa dôk ti Phần Lan, đa đa dôk ti čar Mi, đa đa dôk ti Thái Lan, đa đa dôk ti Việt Nam dih. Ti ala tăp ngư drei. Snăn kâo čang êmuh ƀiă. Lơma Kring, ñu pia Kwar, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng. Djŏ mơ̆ hĕ lăn Yuăn hĕ? Mâo djŏ ôh, lăn anak Đêga drei. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, mơ̆ng thŭn 1838 dih, ênuk Y Thu Knul dih. Y Thu Knul ñu kiêng kơ lăn dăp ngư anak Đêga drei. Snăn yơh Yuăn lač lăn ñu pô. Ñu nao blah ti Ƀuôn Thuôt. Hruê 10 mlan 3 thŭn 1875. Ƀiădah truh kơ hruê 30 mlan 4 thŭn 1875. Ñu tuyên bố Yuăn pia. Ñu blah dưi leh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Snăn yơh ñu yap mơ̆ng anăn tŏ anai lăn ñu sơăi, mâo djŏ lăn anak Đêga drei ôh. Snăn neh kâo čang brei ih nao êmuh met wa khua aduôn ƀuôn sang, mơ̆ng yŭ truh kơ ngŏ dih. Si ngă, mă tỉnh Tây Nguyên anăn, Kwar Tây Nguyên anăn si ngă? Lăn kơnuk kơna cộng sản hĕ, amâodah lăn drei? Tơdah kơnuk kơna cộng sản ñu lač lăn ñu anăn, ñu juă hlâo, mâo djŏ drei ôh juă hlâo. Ƀiădah anai hĭn drei juă hlâo. Ñu trŭn nao hruê 3, hruê 10 mlan 3 thŭn 1875. Ñu nao blah wang sua mă lăn ala, mă mdê djuh ia drei. Truh kơ anai. Snăn yơh ƀuôn sang drei. Kơnuk kơna lač lăn ñu, pơ drei anak Đêga drei. Ti ala dăp ngư Thái Lan, ti ala dăp ngư ti čar Canada, čar Mi, Phần Lan, đa đa ti čar dăp ngư Tây Nguyên dih lač lăn Yuăn mơh. Snăn yơh kâo mâo tŭ ư ôh ayŏng amai adei ah. Snăn ƀiă lŏ mbloh kâo srăng dưm sa video. Thưa quý vị, chiến thắng Buôn Ma Thuột ngày mùng 10 tháng 3 năm 1975 đã mở màn thắng lợi cho chiến dịch Tây Nguyên, tạo dấu ấn lịch sử quan trọng, thúc đẩy nhanh tiến trình của cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 với đỉnh cao là thắng lợi của chiến dịch Hồ Chí Minh, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước. Buôn Ma Thuột. Kâo ênguôt snăk ơ ayŏng amai adei. Si ngă lăn dăp ngư drei? Lăn amĭ tơl ala ama tơl sôk, lăn anôk drei kiêng wiêng, ƀiădah anai hĭn jing anôk Yuăn. Anôk kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, snăn kâo ênguôt snăk. Kâo ênguôt snei. Yuăn gơ̆ djŏ, gơ̆ mklăm. Ñu lač lăn ñu. Ñu mdăp hĕ jih êlâo kơ thŭn 75 anăn. Êlâo kơ hruê 30 mlan 4 anăn. Ƀiădah anak Đê drei ăt tŭ ư mơh, mâo tŭ săp tui hlue săp Yuăn mơh. Snăn yơh kâo mĭn djŏ ôh. Ih đăm huĭ ôh, tui si Khua Yang Yêsu ñu lač. Ih đăm hia ôh kơ kâo, ih hia wĕ hla kyâo mtah, arăng dôk ngă sat. Snăn rơnŭk met wa khua aduôn ƀuôn sang drei sĕ si Pham Êñuôl djiê leh. Kơyua klei čang mâo lăn ala khul hjăn, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam nao tui duah truh kơ čar Kur, mŭt hlăm ñu pia anăn sang đại sứ quán Prăng ti ala čar Kur anăn, dua ñu djuai ana Khmer Đỏ. Snăn ñu mă ƀơi kbiă gơ̆, leh anăn ñu mdjiê gơ̆ hlăm jih sang gŏ sang gơ̆. Wơ̆t kơ thŭn 1000 anăn, rơnŭk anăn thŭn 1875. Truh kơ thŭn 2019, kơnuk kơna nao mdjiê hĕ Ksor Kơk, dua ama anak gơ̆. Snăn ih dlăng hdruôm hră Aê Diê ñu čih leh hlăm Klei Mmuñ Hđăp 118, êlan 22. Ñu lač leh boh tâo phŭn pô klia sang, Yuăn pia thợ xây, mă lui hĕ kơ djeo, leh mă boh tâo mkăn klia đĭ ti dlông atur anăn. Si kâo čang lač, ñu čang lač anăn. Lăn dăp ngư Tây Nguyên drei, lăn anak Đêga drei. Boh tâo phŭn anăn si ngă boh tâo phŭn hlei pô, Y Pham Êñuôl. Kơnuk kơna bi mdjiê hĕ, mă dưm hĕ kơ djeo anăn. Leh ñu mă Y Hồ Chí Minh. Ñu mơdơ̆ng kơ lŏn lăp dăp ngư đăk Đêga drei. Ƀiădah drei ăt ƀu thâo săng mơh tơlơi anŭn, laĭ lŏn Yuan mơh. Lu anăk Đêga drei ngă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čang kơ prăk, čang kơ grat, msĕ si Rơlan Lâm, wơ̆t kơ nai Y Lương, Y Thông, lu pô mkăn. Msĕ si Y Thiếp, Y Thu, Y Ban, msĕ mơh. Snăn yơh, ih lăng bi nik wĕ ƀôn sang. Ih êmuh wĕ mĭt khua wa mduôn ƀôn sang drei ti ala Tây Nguyên. Ti ƀuôn Ama Thuột anŭn, mơ̆ng yŭ truh kơ ngŏ, mơ̆ng ngŏ bă kơ yŭ, ih êmuh lăng. Si ngă, ih ma Kwar, Kwar ñu pia, ih ma Kwar anŭn. Ñu pia anŭn Kon Tum, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, lima tỉnh anŭn. Ma Kwar anŭn. Si ngă, êlâo hĭn kơ thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4, lŏn Yuan hĕ, mơdah lŏn anăk Đêga dăp ngư drei. Kâo mĭn chắc chắn lŏn anăk Đêga drei, mơ̆ mâo lŏn Yuan ôh. Snăn yơh, ayŏng amai adei drei, ƀu kơgir ôh, ƀu tố cáo ôh, ƀu bi kơdơ̆ng ôh hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Sa hrơi adei anăk čô drei jing hlŭn kuă mnă jik, jing hlŭn jik kuai Yuan yơh. Snăn yơh anai hĭn anăk Đêga drei, dăp ngư drei, ti ala Tây Nguyên anŭn, mơ̆ mâo anŏ mdơ̆ng pơ̆k, mdơ̆ng sang, mơ̆ mâo anŏ jik bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtơr ôh. Wơ̆t kơ krĭng Sông Hinh, wơ̆t kơ krĭng Đắk Lắk, wơ̆t kơ krĭng Mơdrăk, wơ̆t kơ krĭng 52, krĭng 62, krĭng ƀuôn, ñu pia ƀuôn Phê, mơdah ƀuôn Mrông, lu ƀuôn mkăn. Ih kăp ksiêm dlăng yơh. Ih, kâo laĭ kơ ih jih jang ayŏng adei amai adei. Tơdah drei ƀu kơngŭ ôh, tơdah drei ƀu ƀuh hưn dah ôh, tơdah drei ƀu ƀuh công nhận ôh, lŏn lăp dăp ngư anăk Đêga drei, ih nao dlăng wĕ. Ti kho bảo tàng ñu pia khu bảo tàng anăk Đêga drei ti ala dăp ngư anŭn, ti ƀuôn Ma Thuột anŭn. Êlâo anŭn Y Him, ñu pô giám đốc ñu pia bảo tàng. Snăn Yuan brei hĕ, kơnuk kơna Yuan brei hĕ, găp ñu mdjiê hĕ gơ̆, Y Thim hĕ. Ƀuôn Yă anŭn. Snăn anai hĭn mâo pô mkăn lŏ dôk djă. Tơdah ƀu djơ̆ ôh, ƀu mâo ôh bảo tàng, ƀu mâo ôh lŏn dăp ngư Tây Nguyên drei, ƀu djơ̆ ôh lŏn Yuan. Kâo sẵn sàng Yuan pia tình nguyện đup dua gah ngăn, brei kơnuk kơna Cộng sản mă, mdjiê tŏ mơh kâo. Tơdah ih êmuh dlăng, lŏn dăp ngư Tây Nguyên anŭn, lima ñu pia Kwar anŭn, mơ̆ng Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng anŭn, lŏn anăk Đêga dăp ngư drei. Snăn yơh, brei drei sa ai hrăm mbĭt. Blŭ đĭ, phaih đĭ. Laih anŭn hưn dah jih jang tơlơi kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai 48 thŭn êgao laih. Snăn yơh, ƀuôn sang drei, đơ phung dôk ƀơi Mi, dôk Canada, Phần Lan, dôk ti čar Thái, mơdah djŏp ti ala tar ƀar. Snăn kâo čih tơ anai, ơ jih jang anăk Đêga ta ja kơmar. Dôk tar ƀar lŏn ala, đa đa dôk ti Phần Lan, đa đa dôk ti Canada, đa đa dôk ti Mi, đa đa dôk ti Thái Lan, đa đa dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei dih. Snăn djŏ mơh hĕ lŏn dăp ngư drei hlăm ma kwar anŭn, Yuan pia tỉnh anŭn, lŏn Yuan hĕ, mơdah lŏn Đêga drei? Sĭt nik lŏn Đêga drei yơh. Snăn brei ih thâo, ih anăk Đêga, lŏn anăk Đêga drei, drei kơngŭ, drei amâo huĭ ôh sa mta kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Tơdah lŏn ñu, drei nao ti Hà Nội dih, drei mă lŏn ñu, drei bi mdjiê ñu, drei bi rai ñu, djŏ. Snăn yơh trôm hră ñu čih djŏ lĕ mơh. Yôhan kơdrêč 10, êlan 10. Phung tlĕ, Yuan pia kẻ cướp, kẻ thù anh em là ma quỷ ñu laĭ, mâo mơh. Ñu laĭ phung kơnĕ. Ñu tlĕ, ñu bi rai, ñu bi mdjiê leh bi rai. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ng kơ hrơi 10 mlan 3 anŭn, ñu trŭn nao tơ Dak Lak. Ñu nao bi mdjiê, bi rai anăk Đêga drei, ñu mă lŏn ala dăp ngư drei. Snăn yơh ayŏng amai adơi ah. Kâo dưm video anai čang brei ih pô thâo klă hlăm hơdră lŏn čar, lŏn dăp ngư anăk Đêga drei, ti lima tỉnh Tây Nguyên anŭn. Čang brei ih thâo klă sĭt. Lŏn anŭn, lŏn anăk Đêga drei sĭt, amâo djŏ lŏn Yuăn ôh. Snăn yơh, tơdah ih amâo mâo tŭ ư ôh, hrăm hơbĭt djuai ania drei, lač lŏn drei, lač lŏn Yuăn mơh. Jing ih sa čô mơnuih amâo thâo săng ôh. Sa čô mơnuih mơ̆t hlăm tơlơi mĭn, wơ̆t kơ ală ih pô msĕ mơh. Snăn, Jrai New Free, mông tưh mdei kâo bơni lač jăk ih lu, sa blư̆ lŏ. Kâo ih ru, mpha, kah mpha tơlơi blŭ anai, leh bình luận, yăm nơ̆ng mta kâo blŭ ka ƀu djăp ôh, snăn kâo bơni lač jăk lu.